Sadum suda. Kumríksuru Mising régam, ngo Sonia Lagasu aru silo morningot arombo korisu ngok vlog sém. So appíngé kalang supak, ngo gídak, gítíl gídak aríkpé. Aru aríkolo okko makeup gíra gamímílo. Silo ngo ki asile, assé bulusin torung, ané kírísin gai gairung édém bulum léngkan biyé. So appíng katíl gíto. Aru aríkpé gígela ngo oko oko agerém geryé narémí bulum ngo ajjauko léngkan biyé. So appíngé skip mapé hekdak dopé kala gíto. Kangkíto kabegé irupé. Ela abo. Supak ngosin sandal gabomap gídak. Jihetu supak poro supak ongausul dung. Longkopakké porong ola ola. Poro dé mémangé orké silo ajjauko mérasul dung. So, sobung ngo méngkang vlog sém bonai pomna, longkopakké bonai lamarung, barikang sin ala. Aru kumkírí té ajjau kítík kírí dé biraru bonaté ngo vlog sém bonai moma feel dung. Silo méngkang arík gítela vlog bonai pomna, so appíng skip mapé hekdak dopé kala dulang. Supak kapola appíngé. Sé katok sandal gémapé ngo gídak. Kali bori. Mane sémpin buka sosok sandal ém gabomyénai. So bole nani kaké goma anik gídak bole agot bé. Laiyar gatkapé. So kangkítoka bukké. Eis. Ako porong osangé yigubong buli yaka yakal gísa do. Sémpom gípa do ubon. Uma. Bukkong abong, bukkong abong. Rani sandal ém gabom da ante nyut but pamanam pé. Kangkítoka sisém. So finally, anara putabong. Su gaila dung kangkítoka. Kangkítoka ané dé bottakang assé tela. Gaikang silo ngo gílenna kangkídungkung. Kangkítoka. Morningত আহিছোঁ আজি নদীৰ কাষত। Kangkí. Gaikangko asi kírí sé. Supak pura botor okai barikha season tu assé tu ayei pabong. Anélo sébona ngoluk ané dé. Kangkítoka assé gaikabo. Aru ajjauko tebo mulei okai okumam bulum lumye pabong. Kangkítoka gaikabong. Sé ané sé supak sépuma omda. Actually ngolu lumpa gíye pamda garam pila ngolu olung koki gíye bona. Kala dutok. Olu do sanggela gíye bona. Bule kempe go dung omda olu dé. Bolom ngol gídak. Bule anni bo okolai pupakkang kantaglo. Ngo last dupakkang kong. Ero oluram sasaru bong odo ngol gíkoye supak. Ire bottapak né ané sém kongko wala. Katok. Ul kekon kol supuye pai. Gaiko bottora kangkítoka ané sé. Doni sa. Sadum suda. Sasalama bidung bu. Dole ko neng aniram logai legdung saddope. Anipak satta Sumi. Orang orang lagi sain. Katok, sab sala, sab sala, mar siya bong, sekai sadum siya ne. Juram bilasin sab sala ma bidung. Oh God, idam sasa mamul kapang lolungam duko pom yene. Seka ji idam sampa. Oke. Ulu bangko rokong supak ngolum ide lati sam sasa binam lagang. Nom to ngapta. Dole kono dai bane jurak duk sugora besi. Gíla ka:toko aipé aidak dé. Kampo kampon mímbír ko aipé. Sok gídín rokom so bí ngolum kangkanopé. Élé ida ané sém bangkoran na gíd. Actually idém sassa bikapé gírum ki lati sém ngolu sassa latomang. So idém sassa mílo mane ngolu gíko payan ké kono lopé. Ek mamul so ngolu du, so du payai. Odokko bol gípídonam pidak baru. Hello, hello. Thank you dé, bhaiti. Kos aipé aira giyani. Handsome da ako. Bum subak chacha, murum chacha lama. Aipé. Gíkorak bong, ulu lati lam sachang ila toma. Tani yang nu koyo koram nu motak. Olu sém dubom mapé ngolu gíkol gírak kang kita kadune tani kang. Lom na nu kamana kema sé okolai pupak bumi ngolum. Katok. Ide guri kangkung ngolung. Pengang tawang baru. Nelik tabang ko alom na. Uwo, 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 duru. Supak ngolu píngko tobong, supak gíye bong. Toma irung ka. Sumi lati dém bomto kai sungo gíkona kup lagi yépé. Onsol langkon sukup dé. Ide sin orirang ni okkone ya. Sé sin orirang. Silok longoso asongém tu si paru bode. Monang kiro kokom bom dana Sumi. Apiném donam sinam bom ma. Duporiya arang orok dopai mangai. Supak ngo guali pítobong, silo guali gínan karon dé asile, ma bí kotia ngamam yikdung, odokké pau bau bí al gíkol gídak, odokké ngolukké kekon sé gorém rindak, aru ngo goru dém silo eral kap gídung. Supak camera dhori bina dunam kamílo ngo goru eral nam dém sin nolu kapa yapa actually. Kapiye bon camera bongga binne kamang. Ngo wung goru sém eral popor kusu.